Uremo mercatino. Io che mi accatto sto mercatino, io avevo 3 anni, in travaglio non l'ho trovato. Uremo stamattina che si cerca personale qualificato per stuccare, che stuccare, che stuccare, stuccare ferro, che chi vuole ci chiama, uremo. 31, 41, 5, lui. Pronto? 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 Con chi parlo? Quella ditta stocca tutto e addizza tutto. No, siccome ho leggiuto l'annuncio del mercatino, Ah, mi fa va, piacere. io cerco un travaglietto, va. E dimmi, quanti anni c'hai tu? No, io ho 28 anni. L'hai fatti? Sì, sì. No, no, li fici ora, a maggio, a maggio. Ah, mi fa piacere. Ma sei anche qualificato? Ma certo, io sono qualificato, ho stuccato tante cose perché non le stuccare queste cose. Va bene, ma con le lingue ti sei riverso, come te la cavi? Te la cavi bene? Ma veramente con le lingue non è che me la cavo tanto bene, è che saccio spiegare in inglese, anche in francese, chissà, cioè, mi rugno verso anche con la lingua, perché no? Va bene, allora guarda che fai, ti presenti? Ti puoi presentare? Allora, mi presento? Certo. Ah, ora vi sta bene, ora subito? Sì, sì, anche subito. Subito, subito? Subito, E subito. che via sta lei? Via del Pilo. Lo sai dove è la via del Pilo? Ah, ho capito, sì, sì, c'è passato, c'è passato, ridoco. Allora va, va bene, posso venire subito, perché no? ti aspetto. Va bene, va bene. Ti aspetto. Arrivederci, arrivederci. Ciao. Io dire, oh, io avevo 3 anni che c'è un travaglio, io, e chiami, è nata, niente, ci stai a robusta. Ma attraverso chi sta carriera, io manco sapevo, oddio, erano vicino vicino. Ma quando ci sono, vediamo. Ciao. Buongiorno. Accomodati, accomodati. Io cave stagli, sto come combinato. Entra, entra. Entra, entra, non ti Posso vergognare. entrare? Certo, entra, entra. Che tutto questo oscuro che entri. Chi è che entri? Ah, è tanto tempo che ti cercavo, sai? Metti tatuaggio, dai, non ti vergognare. Signore, sono io quello che giustamente. E non ti vergognare, non ti Ci siamo vergognare. visti subito subito, vero? E io cercavo uno come te, sai? Lo cercavo. Ah, lei cercava uno come me. Ma certo che ti cercavo, ti E cercavo. come cercava? Poi ti cercavo. Nel giornalino metto sempre gli annunci sul Ma perché mercatino. tutte queste luci astutate che entra, non si vede niente. E perché a me mi piace stare a Non buio. potessimo parlare neanche al lusso. Ma io amo il buio, c'è più atmosfera, poi non si vedono i difetti, mi Ah, ci capisci? piace no? parlare oscuro, parliamo Certamente, oscuro, quello che ci dico. certamente. Ah, ma sei lungo, robusto e poi c'hai bello musso, sai, ma cosa feci? Come un musso, come, come feci un musso? Come mazzo, come potete fare sto musso? Ah, che tu feci bello, che funge come poco, come piace a me. Non ti vergognare, ti posso toccare? Dai, vai. Signore, io sono venuto qua per il travaglio, non, Ma non lo so. dai, vai, rilassati. Massimiliano Rambo, levati sta giacca, poi c'hai queste spalle, ma ti cupigliasti, ti Come cupigliasti. cupigliasti? Se mia mazza, queste tutte mie mazze. mi Sempre feci. tua mazza, Come, va, ti come feci feci? tua La mia mazza, certo. Mazza, ma fa Gli cosa spalle, tua come mazza? posso fare? E dai, levati magari la camicia, dai, forza. Che fai, ti vergogna ancora di me? Stai venendo a lavorare nel mio travaglio. Mazza, ma c'hai sta razza che pare un ganghiere, sei muscoloso. I razza, Sì, ma i come razza, dici? sempre mia mazza. Ma Certo ma che tu mi mazzi dici che mia fa mazza, sta razza? come lo fare i razza, vai. Ma no, tu fa cose, cose che no, capito Che davvero. fa? Mi mungi mano. Certo, mazzi che manazza Ma che guarda lei c'hai. legge la mano, no? No, con le mani, io non ne leggo mano, mi piace stringere le mani. Bello, sì, Che ma... fa? Mi stringi? Certo, non ti posso Fa, mi stringere. stringi qua. Non ti posso stringere. Vai, vieni qua, vieni qua, non ti allontanare. Signorina, ma che travagliamo a fare? Allora? Se Lei mi deve dire il travaglio che devo fare io. Ora tu scherzo, levati la camisa, levati la camisa. Mazzi che sei peloso, come tu fai sto Come petto? figli sto petto? Come un petto? Ah, Un petto? sì. Chi è un petto io? Certo, che si chiede, il petto. Senti, ma è qua è oscuro che manco ti stai freno neanche nella faccia. Io che ti volessi dire, cavolo. Ma tu non devi vedere niente, tu non devi assaggiare niente. Come? Tu mi devi solo ora toccare. Ora Che mi devi toccare? toccare. Ma Vieni che qua, toccare? Tocca, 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 siggimi e Sì, tocca. no, ma che mi fa toccare? E dai, babbo, tocca, tocca. Mi fa toccare un petto? Sì, sì, tocca, tocca. E mi devi dire, che tu fai sto petto, dicemmelo. Vuole che ci dico che ci fici un petto a Sì, lei? sì, dicemmelo, dicemmelo. Ma scusa, a me che mi interessa che ci Ma fici tu me lo un petto? devi dire, me lo devi dire. Vuole che ci dico? Sì, sì, E che ci dillo. fici un petto? E come fici? Che mia mazza mi Ah, fici. sua mia mazza, mi fa piacere che ci fici sua mazza, certo, mi fa piacere. E dai, ora che mi stiamo conoscendo più intimi, dai, tocchimi, tocchi. Che mi fa toccare? Un culo mi fa toccare? toccare, ma Sì, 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 toccami, toccami. Vuole che ci dico magari cu ci fici un... Sì, sì, diciammillo, diciammillo. Cu ci fici un culo a lei, non lo so, E certo, sempre cu mia ci madre pote mi fare? fece, mia madre, mia madre. Ah, sua madre magari mi fa piacere, eh, Certo, sua madre, certo. è bella cosa per fare, lo Ora, sai? ora, ora rilassami, mettiamini intera. Intera? Dai, E stringimi. che a fare? E toccami, toccami. E toccare? Dai, Ma stringiti, che a fare? stringiti con me, Che a fare? E dai, stringiti. Che fai da fronte, stringiti. Ma ora perché mi stai stringendo Sì, qua sì, scuro? sì, Ma perché la potremmo addumare la luce, No, no, cavolo? ma Così niente, ne vediamo da oscuro, faccia, oscuro. magari, chissà. Oscuro, ti voglio vedere a buio, a buio. E poi stai usurando, che Niente, ti sento niente, cauro niente. qui. Magari io sento cauro, Mi perché spoglio, chi stringiti. c'entra? Mi spoglio? Stai venendo Stringiti. che per travagliare, chissà Stringiti, che stiamo fare. travagliando, già chi sto travaglio, lo chiami Ma sai, non travaglio. è la ditta stocca tutto, Sì, e come di fatto sembra? ora ne stocchiamo, ne stiamo stoccando per Tocco davvero. ferro, che chiama stoccare, Sì, che sì, non lo sì. so. E stocchiamo banane, quello che accade da Ih, tutto. e chi è che hai dopo? Oh! Sì, sì, diciamillo Ih, come ma fici. che toccare? Diciamillo. Quando Diciamillo la come luce? fici questo. E la luce stai Niente, toccaste domando. bene tavolino. E ne cari, come Quando fici, la luce, diciamillo. non è la luce. Niente. Ah, Non cai. tagliare luce, non tagliare niente. Disgraziato, chi hai a mezzo a me? A che tal Che mi passo? pareva una femmina. Io scecco Ma su. posso un puppo? Sina cozzola. Ih, cazzo, scapparasino che Vieni io. qua, vedo che ti chiappo. Disgraziato, ci mette l'annuncio del Ah, giornale, vieni ci qua. mette. Vieni Ma ho qua. fatto tagliare la faccia, aiutati cuore, Vieni aiutati. qua, ti faccio passare un piacere. Oh, basta, dammi un piacere, mi fai passare. Che c'è io figlio magari in talona, che sotto il picchio ti spacco. E mi accattai il mercatino per trovare mezzo travaglio, eh. Che su sapeva compare Cammelo un pennacchio, ma via.